Apay, akastoy tibiyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. And subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biyagita, kat naadaw iti surat nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan nga Edmund at tubo ti Abra nga iti agdama kat adda ijay Dubai. Nga masakpay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Shout out iti Sudayon kan Arios family ti Quirino Province from Jik Design. Frederick Barrientos from Aiza J. Mateo ti Dubai, UAE. Doka Daraway family, especially ni Bani Jonel from Marjorie Doka. Matusalem family, the Jenny Lynn, Kimberly kan Lady Len from Nelia ti Dubai. Shout out pa kada Romy Nuol, Bong, Mary Jean, Nori Nuol, Tirangayan, Malig Isabela from Ronnie Kanaway. Castillo Pasis family ti Santiago City from Jovita Pasis. Shout out kada Jasmine Rivera, Homer Alamo, Lizelle Aligam, kan China Daddy. Valiente family ti Reina Mercedes from Owel, Valiente. Oscar La Peña and family, Edgar Dorolian and family, ti Binalonan, Pangasinan, from Leonora Bautista. Reynaldo Jose, Nanay Conching Dulay, kan advance happy birthday kani Tatay Oning Dulay, from Josephine Jose. Barey family, ti Apatot San Esteban Ilocos Sur, from Jomar Barey. Happy anniversary Josephine Kulang, from Nomer Soriano. Irene kan Mantelaya, kakabsat ko dita Wapato, USA,
Rosario Bersaval, Kabansag, Pahe, kan Osalia family, di sa Monte Quezon, Isabela, kan pamilyami dito'y Barcelona, Spain, from Jose Beneros, kan Paul Laya. Cristina Raxa, ti Baguio City, from Benilda Dumogma. Shoutout pa ti Cabral family, the Jessica, Ginaline, Riza, Rochelle, Princess, LJ, Ashton, Lita Canlino from Priscilla Cabral, Eliza Canleo from Elvira Soto. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Edmund. Dear Manang Emmy, sakbay arugyak ti agsalaysay, kaya't kayo man paya kablaawan iti naimbag nga oras manang. Kastamutan dagiti kas kanyak, anaaya tamang tartarabay iti daytoy a programa yo, iti Ferds Caballero YouTube channel. Ilingad naklaangan itinagan nga Edmund manang, tubuak ti probinsya ti Abra, ngamiti agdama kat agtrab-trabaho ak ditoy Dubai. Dito'y matan anaabutan ak iti pandemic. Narigat tinagbalin akasasaad mi idi kadagiti padak a Pilipino ditoy, ngam makunak adi na kami binaybayan ti Diyos, ta itilaksid tinakaamamak nga epekto ti pandemic, adtoy kami latta asi kakaradkad. Kang itingitan ti pandemic, idi nasarakan mi dayto YouTube channel yo manang. Kat saan apanang pasablog, nga may sa daytoy kadagiti nang ipaay kirad kada kami, kadagiti padak nga Ilocano, tapno di kam mapukawan itinamnama. Adamot padas ko akayat ko nga ibinglay manang, kat sapay lakuma, tamaikan mat iti gundaway, ama ipatangatang dito'y makaayayo, makaliwliwa, ken pakaadawan iti adal a programa yo. Rugyak man nga rod manang, ti agsalaysay. Mom, Edmond, anak ko, saan ko man arumbang amaladladaw ka nga agawid? Ha? Nanang? Natinungan ti kalay sayo itinubyam. Rumbang kumamas apakaakanayon a sumangpot dito ibalay. Tama nga noon yakit diti mapasamakan ka itiruar. Da kayong mat nanang, anya kumangay ti mapasamak kanya. Anyalat amom ngay, agraira dagiti managdakdakas itan anak ko. Nanang, kabala ka sa lakniban ti bagik. Awan ti rumpang nga pagdanagan nyo. Adaak ditan. Ngumkas lakit din ad-adda nga isarsarak mo ti karadkad mo. Gapo iti kasta nga aramidem anak ko. Natalgad mo diti lugar tayo, nanang. Naulimak pa, ikan natal na. Ngam iti papapanam ngay anak ko. Anya ti amaw no, maisarsarak ka iti lugar a papapanam. Anya laangan ti makuna tinubyam no adada ka sa mapasamaken ka. Gaputa kompormila ditan ti papapanam. Awan ti rumpang nga pagdanagan nyo, nanang. Ngamin, kas dito lugar tayo, natalgad mo't lang iti lugar da Sofia. Ha? Ijay ayan tinubyam ti papapanam no kastoy amaladaw ka nga agawid. Katuan mo't, nanang. Sa di na kumapay nga iti papanak. Sa anak mo tabalyo dong. Amuyo day ta. Ay, kunaklakit din no kompormila di ti papapanam. Saan, nanang? Diyan lang ayan da Sofia ti papapanak na maladaw ang agawid. Kan may sa, ipakadak kada kayo no bilang adda ti sabali a papanak. Tapno amuyo. Ay sus, sigurado nga iti GC mi man ang dagita mensahe. Anyaman nga tanti pagmamaritisan dagiti batchmate ko ay. Makimaritesak man mat.
Ni, kalat na iti na pagnunumuan ta get together miya. Sigun pa iti mensahe ti may sa kadag iti batchmates ko. May mayat ka no ti biglaan ta matuloy. Tano planuan? Amang ano sana matuloy? Kita man na naimbag no ka ano ti set da date. Into no may abulan gaya man. Kan naira na pa Sabado. Nawayak ti day tangal daw kon petsa. Dumarayak tuman mo't iti get together mi kadag iti kabatch ko. Sana bale, tama minsan matlaeng. Kan may sa, baroak pa'y mat. Ngamin, so magmamano pa'y abulan ti palabsan. Sakbay ti panagkalay sa amin kan ni Sofia. Together, ti ko na mapapanam inton rabi anak ka. Ay sigurado nga daarak ijay. Awan ti pagdanagan nyo nanang, amoy matasana ka mamartek. Puno nga gin inumak ng kontrolado. Sa bagay mo't kit di Iso nga muna kayo tulata na maturog ha. Sanda ko ni Orion, tadamat duplicate ko iti main door tayo. Jaketa mapuyat kayo. Alaga ron anak ko. Ang di mo liplipatan timbagak kan kawan. Tay bilin ka. Wen nanang, di kaya agdanag ko nakmat. Ay. Apay nagsinay kayo tinaunag nanang. Ay, jakman mo anak ko. Kaslakit di ang tibtibayo ak. Anya? Ni, apay kumangay. Ay, jakmat nga ron mo anak ko. Ay, basta, aganad ka iti pagnam inton rabi ay. Naimbag man, tadi maray kay ti get together ti batch tayo, Edmond. Kaya't kumot ngamin ti makido pong kadag iti kabatch tayo. Amumon, chika-chika, no kumusta ditong galmay sa? Kada tayo amin, madlaw asika ti kaasensuan iti panagbiag. Kawas kan porma pailaan, aglang lang ka as single. Loka, talaga mo ta single ak pailaeng. Ha? Isong arod anaturudak pa lang din maray ti get together tayo. Tawan pa ila ti mangipagal mo na mangiparit kanyak. Kastagayam. Single ka pa'y lagayam. At the moment, ngam kalpasan ti sa magmaw na abulan, agkalay sa akton. Oh, I see. Kinapod nuna, natinungan ti panagkalay sa amin ti Nobyak. Exactly 5 months from now. Kastagayam. Well, congratulations, Edmond. Thank you. Sika nga Janice, don't tell me a single ka pa ilang itinayta kinalapsat mo. Una yan na pa ng pasablog mo kanyak, Edmond. Excuse me, saan ka paspasablugan? Talaga mo na napintas ka. Isang arod nga inayat ka di sana ya. Talaga lang Well, I'm still single and free to mingle. Awan nobyok. Kasta ka di? Ang mapay. Dayta ti tsak masungbatan. Oh. Mabalin ka di asaanan a dayta ti pagsaritaan ta. Ag-enjoy tayo kit di. Okay. Dahil tama ta talaga ti purpose dahito yung okasyon para iti batch tayo. Let's enjoy! Nagsakit ti ulo ka. Sa dinatayan ko.
Ni Janice daday ti abay ko. Diyos ko. Agpakata kami alamo-lamo ko ni Janice. Diyan malagip na kiti paspasamak. Kasano nga da kami dito ka ni Janice? Makariingan ni Janice. Nakaring kagaya man, Edmond? Janice, kasano Anya ka kadi. Apay kasta ti reaksyon mo. Kananyat kabutan mo. Adan kayat nayat ko, Janice. Amok. Naibagam aminan kanyak dayta ijay nakaangayan ti get together tayo. Agkalaysa kayo pa yan. Kalpasan ti sumagmamano a bulan. 5 months from now, saan ka di? Uwan. Isa sana rumba nga napasamak tanyaman na napasamak ka data. Oo na yan abutan mo, Edmond. Idinto tasik ka ti saan apalapdan idirabi. Anya? Dayta ti agpaiso. Sika ti makagapo no apay nga addata ita diti hotel. Sika ti makagapo no apay nga adda na pasamak kadata. Ajak ni namnama tinapasamak kada kami ka ni Janice manang Emmy. High school sweetheart ko ni Janice. Nagbalin kami nga agayan ayat, manipod second year high school agingga itinagturpos kami. Nagsina kami laangan idi nagkolehyo kami, tanapan nagadal ijay syudad ti Baguio. Kalpasan na, naawanan kami iti komunikasyon, agingga idi nagkita kami manen iti get together me. Impalawag ko ka ni Janice no apay asaan arumbang tinapasamak kada kami. Kat ko na namat kanyak nga awan ti pagdanagak, taawan panggap na amang riribok itinaplanon akalay sami ka ni Sofia Anobiak. Napagnumuan mi nga rod nga agtali na adlaangan kada kami ti anyaman a napasamak itinagbaetan mi. Iso a nakaginawa ak manang. Impagarup ko no saanan nga agkuros ti dalan mi ka ni Janice, ngam nagbidutak manang. Takalpasan ti talo a bulan, manipod na angay ti get together mi, kastuyan tinapasamak. Masapa kita arumor ti pagtrabahuak. Makadagasak pa ija enda Sofia no kaskasano. Darasak nga isimpat. Ni, ada umawawag. Numero umot lang dagparparang. Asino nga tada ito eh. Hello? Hello, Edmond? Yes, speaking. Asino da ito eh? Ni Janice da ito ay. Janice? Kasano na mo ti cellphone number ko? Pasensya kan. Ngam kinontak ko dagiti daddo makabatch ta. Aging ga ada nakaitad kanyak iti cellphone number mo. Kat agyaman nakta na kontak ka. Apay akinuntak-nak. Masapon nga agsarak ta, Edmond. Anya? Janice, sana mabalinti kasto nga aramidan. Amumot adandanin ti panagkalay sa amin itinobyak. Amok day ta. Nga masapon nga agsarita ta. Anya? At naparikot ko. Sika lang ti makatulong kanyak. Awanan ti bibiyang ko itinoan niya man na parikot mo. Basta di na ko man niriribukan pa ita. Masikugak. Kat sika ti ama. Anya? Di na pa narabakan ni ti kasta Janice.
Kasano kumasyak ti ama ti sikog mo? Talaga si ka. Isungarot ako nak nga agsarita ta. Saan ka di? Di maammo ti ibagbagam. Mabalin ka di. Di nakriribukan. Di nakiraman iti anyaman aparikot mo. Nay, apa yun Edmond? Nagbasit mo tikinan mo anak ko. Kuwang amin nanang. Nabsugak pa eh. Kasta ka day. O nanang. Inako niti silid ko nanang. Kaya't ko tagi na. Naalangarod Edmond, ada pa'y trabaho minton bigat. Siya kunti makaambo dito'y anak ko. Agi amanak nanang. Talaga sana mapunas iti isip ko timbaga ni Janice iti telepono. Masikog ka no. Katsyak tama ti sikog na. Tsaske. Kaya't nakpairiribukan met. Saan nagaputad na napasamak kada kami tinaminsan kat mabalin na kon nga alilawan. Saan nakamaak? Ang mga nun ni Sofia tinag-text. Agsarak ta Edmond. Masapol ang makapagsarita ta. Ni Janice manan. Talaga di naksarsardangan. Dagulit at talaga. Anya tar aramidam dito Janice. Di mo mat ngamin sungsong-batan ti awang ko. Kan di mo replayan ti text ko. Iso nga inuray kan iti panagretiram iti trabaho. Janice, saan ang mabalin dito nga aramidam ko nakmat? Imbagak mat ngaminan kan ka Edmond. Masapon nga agsarita ta. Si kala ang ti makatulong kanya kiti parikot ko. Saan ka asardangan? Aging ka adinak kasarita. Ala, umay ka. Mapantay ta si daga restaurant. Ija iti pagsaritaan ta. Aday ta ti resulta ti pregnancy test ko. Kastamot kan ti resulta ti panagpa-check up ko iti doktor. Makontar mamot nga ta ti bulan ana palabas. Manipod idi adda na pasamak kadata. Kanno mano abulan ti sikog ko. Janice. Katno di mo latapat siyan asika ti ama ti sikog ko. Nakasagana ak amang ipa DNA iti ipasngay ko. Iso nga agsagana ka kumamot. Janice, amumot nga umadanin ti panagkalay sa amin itinobyak. Saan ana ilimad kan ka dayta? Amok, awan mo't panggap ko amang riribok kat. Anya nga awan? Anya ko mga artiketa sa hunti kasto nga aramidam ita. Kunakmat kan ka, tulungan naklaang iti parikot ko. Janice, no kaya't mo nga itakder ka, saan ang mabalin? Umadanin ti panagkalaysak. Danggan nakpay ngamin, sao ka ngamin asao. Sige, anya ti ibagam. Masapula ang akadwa anak iti panangipudnok kani papang iti maipapan iti kasasaad ko. Anya? Mangmangag mo ka diti ibagbagam? Kaya't nakayam-am mo iti amam? Ti imbagak, kadwa anak laang inton ipudnok ti kasasaad ko. Tapno saan ang makapungtot ti amak. Sigurado nga min ama kaungat no maamuan na ama sikugak ngam awan ti maipakitak ang nakasikug kanyak. Kalpasan na, nalpasan, saan kanton ariribukan pa'y. Kasday lang ti kidawakan ka.
Narigat ka di nga aramidan? Sigurado ka kasdilan. Kalpasan na maipudnutak yan kuha na masikog ka. Nalpasan. Di na ako nariribukan pa. Saanan? Kaya't ko lang akaduan na kamangipudno ka ni Papang amasikugak. Siguro, makaungat. Ngamsaan anak karo, takadwa kamot no ibagak amasikugakon. O anya, mabalin ka di? Umanugot ka di, itikid-kid dawakan ka? Jakla namnama nga dakadwa masumangpot, Janice. Papang, iso ni Edmund. Naimbaga, rabi iyo, sir. Kastamot kan ka. Nobyo na ka, anak ko? Kuha. Papang, masikugak ni Edmund ti ama. Pasensya kayon, Papang. Pakawanandak ko, ma. Diyak kaya tagilimod kada kayo. Iso akinid daw ko ni Edmund, ako yugan na kita. Tap na maipudno kung ti kasasaad ko. Nasurok talo abulan nga minan ti tiyan ko. Kat iti saan nga agbayag, madlaw ton. Iso asapay la ko mata maawatan dak, Papang. Saan dak ko maakagura? Pangaasiyo ko, ma. Madlaw ang maluksaw ti ama ni Janice iti daydi akanito manang Emmy. Sinermonan na kami ngam sa anak lata ang nagtagtagari. Kastamot laang ni Janice. Tilaangan at tanak nga ibaga na idi kat ikalaysak ti anak na. Tatalaga ko mga agkita-kitak. Ngam di namat nadakamat ti maipapan iti kalaysa, iso ang nagululi makaklatan. Ti kayat ko ngamin, malpasan ti amin. Matungpal kon ti saritaan mi ka ni Janice, kat di nakton riribukan pa'y, nang runa kat umadanimatan ti panagkalay sami ka ni Sofia anobyak. Kunak no agpatinggalaangan ijay ti panakariribuk ko, ngam saan pa'y gayam manang. Adda tinaminsan agundaway, apinilit nak ni Janice asumurot kadakwada nga agama, iti panagdayaw da. Nagkadkadak, ngam imbaga ni Janice akontaken na ni Sofia, kat ibaga na ti amin. Diyak kaya tamapasamak ti kasta, iso akapilitan nga imanugutak. Ngam ti Jack ni namnama, iti sango dagiti kapamatyanda, inyam amunak ti ama ni Janice, asyak ti agbalin amanugang na. Ad-addan ang nagbalin a komplikado ti amin. Tasipod idin, kay kayat kon ti agpupupok iti balay mi, ngam ti rumwar. Uray na awisan nakarumwar ni Sofia anobyak. Agkadkadak, taamkak nga amangan no adda makaamam mo kada kami ka ni Janice, a makakita kada kami ka ni Sofia, kat maibutaktak ti amin. Naapektaran nga rod ti relasyon mi ka ni Sofia manang, kat nagbabawin ang nakikalay sa kanyak, iso ang napalalo ti sakit tinakam ko.
Ayan, nabartak ka manan, anak ko. Sandak mo't siguro ang mababalaw, nanang. Napalalo ti sakit tinakam ko. Gapoy tinapasamak. Ti relasyon mi ka ni Sofia. Ay, basol mo mo't ngamin, anak ko. Nanang, Sika, tinagbaliw, anak ko. Agasang taumay pa yun dito'y balay Genobiam, tapno awisan na kaarumwar, ngam agkadkad ka. Kay kayat mo ti agpupupok dito'y balay, ngam ti kuyugam arumwar tinobiam. no, amoy ako man, nanang. Ti anya, anak ko. Awan, nanang. Awan. Day takat ngamin tirigat kan ka. At day bagam ngam di mo matilawlawag. Kalpasan na, bartag ka bartag. Saan ka mo tasigo da kasta? Basta may bandak lang, nanang. Kaya't kung may papas ti sakit tinakam ko, kapoy tinapasama kada kami ka ni Sofia. Nalaos ti sakit tinakam ko, nanang. Pinaumay ka nito eh. Tapno maamwak na niya ti plano. Sir? 7 na bulan ti sikog ni Janice. Awan ka di pa'y panggap yung agkalaysa. Sa anak pa nakasagana, sir. Awan pa'y di busbusan. Anya? Pasensya kayo. Diyak na saganaan din napasamak. Narigat mo't ni agwanak amang ikalay sa kankwana. Hala, saan ka pilitan no kastati ko nam? Ngamusapay la kumata da naramatam iti panagpasngay ni Janice. Di kagdanag, sir. Your ornungak dayta. Nasayat nga ron no kasta. Sana pa ng konsintir, ngam tangay dandanin ang anak ni Janice. Kasayaatan no alam mo ni ti poder mo. Dakalan ti tiyan ti anak ko. Duwala bulanan aganaken. Sikati ama ti sikog na. Rumbang la sikati mga sikaso kan kuana. Saan kati? Mawatak, sir. Sige. Iawit ko ni Janice ijabalay mi. Naimbag nga orasyon, nana. Nanang. Ha? Iso ni Janice, nanang. Anya ti kayat asawan da ito, Edmond. Apay nga dakaduam a babae asimangpet kat masikugpay. Babalin ka da pastrikan na kami pa, nanang. Saan ko madito daw di pagsaritaan tayo? Ala, sige. Sumrak kayo. Umay kayo. Kaya't mo asawan. Iso ti makagapo. No apay akas jay ti Jarmo sakbay ang nagbabawi ni Sofia ang makikalaisakan ka, anak ko. Wan, nanang. Ay, naimot gayaman. Isubat na gayam Dandani nagpas ngayon ni Janice, nanang. Iso kaya't ta ama nang agnada ni ti poder ko. Ay katanya nga rod ngay anak.
Alangan mo't abay-bayam. Maawatak itan ti amin, Edmond. Isubat lagayam akas jay ti jar mo idi. At damot gayam na dagsan a makagapo. Apay ngamin, adi mo imbagbaga kanyak, anak ko. Pasensya kayo, nanang. Jakmot nga minamunan niya tarumbang nga ramida kidi. Kat maysa, jaketa may raman kayong agparikot. Isodya ko nimbagbaga kada kayo. Ay, Katagyaman ak tamawatan dak nanang. Agyaman ak tayo manugot kayong agnaiden dito ni Janice. kas iti imbaga kon anak ko. Saan arumbang abay-bayam? Nang runa kat apukok ti adda iti saklulo na. Sana nga po tayo manugot akiti kaya't taamang magnaad ka niti poder ko. Pagaraw pamatan nga dariknakan ka, Janice. Edmond, Laglagi pa ngay manugot aklang agnaad kan diti balay. Kapoy taadda iti saklolom. maawatak Edmond. Di kagdanag, ta sa anak amang namnama iti anyaman manipod kan ka. Nasayat mo't no kasta. Naimbag mo't taamom no sa dino ti pagluglugaram. Amo ka na kalabasol tinaramid ko kan ka. Nariribok ti biyag mo gapo kanyak. Saan mo lari niribok ti biyag ko, Janice? Sikat ti makagapo. No apay nga inkalang nakti babae nga ay ayatak iti kastaunay. Bigbigak ti putot ko kan ka. Ngamlading itak no di ka pulos ayatan. Maawatak ko nakman. Kat pangaasim ko ma. Tadimon sang kadakamat ti may papan iti dayta. Taad-adda ama konsensya. Rumbang lang nga makonsensya ka. Agsipod ta dinadaal mo ti relasyon mi iti babae nga ay ayatak iti kastaunay. Nawaya kang agkot iti balay. Nadasabala marikriknam. Bagamlangkin ni nanang. Jacket niya dadaki sa mapasamakan ka. Tamang anon niya pa iti panunutan ti amam. Di kagdanag Edmond. Kas itinakunakon. Sa anak nga agbalin apadagsan. Kat ulitak tagki daw iti dispensa. Nariribok ti amin iti biyag mo. Gapo kanyak. At dalitan. Basta ang nadam ti bagim. Tapnaawan to ti makuna ti amam. Maipapan kanyak. Talagaan alaos ti sakit tinakam ko ka ni Janice manang Emmy. Kabayatan ti panagnaed na iti balay mi, kaya rigan na adyak makitkita, tadyak pulos ikaskaso. Ninanang ti makakaammo anangas asikaso kan kuana, agingga iti nagpasngay. Aklunak ang nagpayduma ti riknak, apaman ang nakitak ti maladaga. Nang runa pa'y kat kaing-ingas ko, ngamjak impadlaw dayta ka ni Janice. Tapno maliklikak ti panangpilit kanyak ti ama ni Janice nga agkalaysa kami, ingka gumaak ti nagabroad manang. Ti pambarko, kayat ko nga ikan itinapintas a masakbayan ti putot ko.
nga mamati kayo man wenno saan, kanayon nga ag video callak tapno makitak ti putot ko, kabayatan ti panagdakkel na. Katgapo siguro takanayon mo't makitak ni Janice tunggal ag video callak, nadlaw ko alim mag-an ti riknak kenkwana. Nang runa pa'y idi panawan ti pandemic, takanayon nga iparikna na ti panagdanag na iti kasasaad ko dito'y balasiw taaw. Malaksid iti day tamanang, kanayon nga idayaw ni nanang ko ni Janice, tamalaksid a nagagat, na makanupay kan maipanakkel a manugang. Sa anak pa'y asigurado iti riknak manang, ngemmay sa ti amok. Nalipata kon ti imo na anobyak nga ikalay sakuma. Kat awan man ti formal a relasyon mi ken ni Janice nga ina ti anak ko, mariknak nga adda rumusrusing nga espesyal a riknak para kenkwana, nga iso ti kayat ko apen ken, tabareng maurnos kon tumot ken ti amin, apaman nga agawidak. Daytoy ti pakasaritaak, to'y pagayam mo, Edmund. Pagayam ko nga Edmund, saan ka mababalaw no sabali man ti tratom ka ni Janice ididamo? Sigun ngamin iti panagsalaysay mo, posible aplinano na ti amin. Ngem narigat ahusgaan ti may sa atao, nang runa kat saan kumat anakad kadwa ni Janice. Iso ano addaman ti makasulbar iti agdama kasasaadyo, da kayo matlaeng pagayam ko, nang runaken ka. Namnamaek nga agbalin anaanayas ti amin iti nagbaetan nyo, iti ina ti anak mo, tapno makabukal kayo iti naragsak, ken pagwadan a pamilya. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Tun, mapunas, dito'y lagi.